nan indak barupo, indak batampek. Jadi, nan batin kalau dipandang dengan nan batin, labiah lahia daripado nan zahir. Itulah ibu bapak rahimakumullah, lah mandetil dibaco kaji Bismillahirrahmanirrahim. Baa pacah ne, baa duduak e, tu mano bakaji tadi. Kok pacah ne syariat, tarekat, hakikat, dan kaji ampek tu sadonyo, ndak ado nan lain. Dasarnyo mutu mah. Kedudukannyo mutu mah, ba sin mim. Lah sudah. Tingga di awak maco bis. Jadi kadang-kadang, Bu, ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Jadi sudah pulang dari siko, baa? Barancana sakik jo lai. Hanyo dimintak takah tu mambunuah diri, namonyo. Ndak buliah doh. Nan dimintak ndak sakik doh, sehat. Hanyo kok dibuek jo sakik dek Allah, itu tando Allah tu adil. Samo ibu bapak antaro urang kayo jo urang bansaik. Iyo tak? Urang kayo pitihnyo banyak, urang bansaik pitihnyo kurang. Iyo di siko takah tu lah. Kalau di Lubuak Aluang banyak pitih urang kayo daripado urang bansaik. Kalau di siko? Oh, batua itu juo. Tapi andaikan kito diagiah bansaik dek Allah, itu tandonyo Allah maagiah kesempatan kapado kito untuak baibadat banyak. Oh, ambo payah iduik ambo. Urang banyak pitih, ambo kurang. Jan risau kurang pitih. Tandonyo Allah mambari kesempatan ibadah banyak kapado kito. Ma contohnyo, Buya? Ditarok kini pitih awak 100.000. Awak bansaik itu pitih nan adonyo. Harato itunyo. Kironyo urang mambutuhan pulo. Dek urang mambutuhkan, sainggo talok dek awak mambagi duo pitih ko. Dek urang 50.000, dek awak 50.000. Mungkin tajadi itu apo indak? Kan mungkin? Kan iyo ndak? Barani awak mambagi duo 50%. Iyo tak? Andaikan kito diagiah kayo dek Allah, bapitih kito 200 juta, talok dek awak mambagi duo? Ah, cubo jo. Talok mambagi? Ah, jadi kok bansaik awak, tandonyo Allah mambari kesempatan dek awak baibadah banyak. Nan dipandang dek Allah bukan rupiah. Nan dipandang dek Allah adalah mambagi barang nan ado. Bayangkanlah, kekayaan 100.000 diagiah pitih 50.000. Kekayaan 1 miliar dibari 200 juta. Lebih dipandang oleh Allah 50.000 nan awak agiah ko daripado urang kayo yang miliaran tadi maagiah 200 juta tadi. Rupiahnyo memang banyak, tapi derajat ibadahnyo lebih dipandang oleh Allah. Sabab awak mampu mambagi duo. Urang pindah. Abah. Nan kaji ko diduduan ciek-ciek. Nan saketek tu, bah. Onde, awak ndak ka mamintak bisuak lai, Buya, di alaman sai je. Iko tiok sudah sumbayang mamintak kayo, mamintak banyak pitih. Alah didanga kaji Buya sabanta ko. Wah, bisuak ndak mamintak-mintak lai. Bialah bansaik je. Memang kalau takdir Allah bansaik, lai amuah mamintaknyo kasahariannyo, dan awak tetap bansaik. Kalau takdir Allah mentakdirkan kayo, walaupun ndak takah urang bansaik nan mancari, nah, nyo kayo. Sabab kayo jo bansaik tu, itu punyo Allah. Ndak punyo awak, tapi bahagia. Isi kaji ko apo? Jan terlalu sombong kalau kito diberi kekayaan. Jan kito terlalu bersedih diberi kemiskinan. Di ateh dunia ko kito susah, tapi kalau dihisab nanti, Labiah bahayo isap jo urang banyak arato ko daripado kurang arato. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Baa kito lah mangantuak? Nyo kalau ndak mangantuak, ado caro e. Satiok mangaji, pacapek datang. Dipacapek pulo mulai. Lah mulai ka mangantuak, awak sudah. Ah, sabab nan ka kito mangaji kan jo kito. Kalau ndak ado kito datang doh, apo kaji nan ka dibaco? Ah, caronyo itu, ibu bapak. Kalau ndak ingin awak mangaji mato sadang nyalang, capek datang. Kok dapek andaknyo abih Isya langsuang dimulai. Tapi kalau lamo datang, tu lamo lo mulai. Sabab kito nan ka mangaji. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tadi, walaupun dari protokol bahaso kalua, disabuik tadi ado sabahagian jamaah mamintak seperti itu tadi, baa mangko sampai ka mano sajo dibaco Bismillahirrahmanirrahim. Iyo. Pi ado lo patang di Pariaman. Alah abih nasi duo sia, ado jo takana mambaco bismillah. Ado lo tu. Jadi awak, Bismillahirrahmanirrahim. Baa mangko baitu? Sawakatu Nabi Muhammad pai Isra, Nabi basobok dek inyo ampek buah batang aia. Kemudian Nabi ko taruih berjalan dengan malaikat Jibril. Pas berjalan, basuo dek Nabi pintu gadang, sangat gadang. Dibuka pintu tu dek malaikat Jibril, nampak tulisannyo gadang sangaik, Bismillahirrahmanirrahim. Bismi, di lubang mim ko tadi kalua aia. Kecek Jibril, "Ai Muhammad, ko nan ulu batang aia nan partamo nampak tadi." Ulunyo dari lubang mim, bismi. Bismillahi, dari lubang ha, hi, kalua lo aia. Ko nan ulu sungai nan nomor duo tadi. Bismillahirrahmani, ado lo mim nan kaduo. Ah, kalua lo aia dari lubang mim ko tadi, ah, ko nan ulu sungai nan nomor tigo. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ujuangnyo mim pulo. Kalua lo aia. Ko nan ulu sungai nan nomor ampek. Jadi ampek buah sungai ko, ulunyo dari Bismillahirrahmanirrahim. Ko kito mangaji bismillah. Kalau dikaji kapado ilmu tarikah, nan bismi ko pandangan syariat, Allahi di siko tarikat, Rahman pacahan daripado hakikat, Rahim isi daripado makrifat. Jadi, syariat, tarikat, hakikat, makrifat tu sungai nan ampek tadi. Mangko dihimpunkan Al-Quran 30 juz, dihimpunkan kapado Al-Fatihah. Al-Fatihah dihimpunkan kapado Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihimpunkan kapado Bismillah. Bismillah dihimpunkan kapado ba. Nan ba ko apo? Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Ko nan kecek Allah dalam hadis kudusi. Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Tu nan ba ko tadi. Ba ko bi, kan ba ko? Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Artinyo apo? Dengan sebab Akulah ado sesuatu, dan dengan sebab aku pulolah akan ado sesuatu. Jadi, barang nan lah ado ko, ambo nan maadoan. Nan ka diadoan, ambo juo nan ka maadoan. Tu nan isi ba. Lah, tu nan isi ba. Jadi, kito kadi pacahan Bismillahirrahmanirrahim di dalam ampek buah batang aia ko tadi, nan partamo syariat, bismi. Ma nan syariat? Dicaliak kapado tubuah, dasarnyo api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah pado kito, tampek tajali sifat Allah yang banamo Azim. Angin sakalian urek pado kito, tampek tajali sifat Allah yang banamo Qawi. Sadangkan aia sakalian tulang pado kito, tampek tajali sifat Allah yang banamo Muhyun. Tanah, dagiang, dan kulik pado kito, tampek tajali sifat Allah yang banamo Hakim. Adopun api, angin, aia, tanah, iko anasir yang ampek kajadian tubuah, tu yang dikatokan syariat. Kalau tibo kito mangarajoan, tubuah ko lah nan diistinjaan. Tubuah ko lah nan diuduakan, tubuah ko nan dirukuakan, tubuah ko nan ditagakan, tubuah ko nan disujuikkan. Lai dikarajoan itu, bararti kito telah mangarajokan syariat. Itu pacahan sungai nan partamo dari bismi. Kemudian sungai nan kaduo tarikat. Nan tarikat ko adalah jalan mamandang kito kapado tubuah nan aluih. Warnanyo ilang gumilang putiah jaraniah aluih. Itu nan ka kumbali kapado Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah. Tu nan sabana diri di awak atau barnamo insan hakiki. Tu nan sabana-bana. Itu jalan. Nan jalan ko sabuah tampek untuak dilalui. Iyo, bana. Kok sumbayang awak tampek tagak sumbayang. Kok bahonda awak tampek roda honda batumpu. Kok baoto awak tampek roda oto bajalan. Nan tampek alaik tu, iko nan dikatokan tarikat. Mustahil sampai kapado tujuan kalau ndak ado jalan. Awak lai amuah tibo di masjid ko, kalau ndak ado jalan. Lai ka mungkin? Jalan silakan berbeda, yang penting tujuan sama. Ado dari ilia ka mudiak, ado dari mudiak ka ilia. Iyo tak? Kalau di awai pakaro tarikat silakan berbeda, Pak. Ado Naqsabandiyah, ado nan Samaniyah, ado nan Saziliyah, ado nan Syatariyah, ado nan Qadiriyah, ado nan Khalwatiyah. Banyak macam, eh. Iyo toh? Silakan jalan berbeda. Bilo masonyo jalan berbeda? Sewaktu sedang berjalan. Kalau lah sampai kepada tujuan, jalan ndak ado lai, mako satu, la ilaha illallah. Tu ndak ado tarikat lai, Bu. Ndak ado beda lai. Ndak ado banamo lai kalau lah tibo jo Tuhan. Jadi tarikat. Nan tibo tu apo namonyo? Hakikat. Hakikat ko mamandang kapado sipaik Allah yang banamo si wujud am. Sipaik ma'ani nan tajali di diri awak. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Ko nan batang aia nan nomor tigo. Tibo di Rahman. Pacahannyo. Itu mamandang kapado sifat Allah, itu nan hakikat. Insya Allah, kok lah berhakikat, mangko tibo di batang aia nan nomor ampek, yaitunyo makrifat. Makrifat mamandang kapado zat Allah nan laisa kamitslihi syai'un wa samiul basir. Mamandang di siko baa, jan ujuikan Tuhan ko bantuak awak. Nan Allah ko mukhalafatu lil hawadis. A nan kecek Allah, tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati. Tapakurlah kamu pado sifat Aku, janganlah kamu tapakur pado zat Aku. Baa bantuak Tuhan jan dipikian, tapi yakinlah, kok lah tibo kito di hakikat, insya Allah sampai ka makrifat. Sabab antaro hakikat jo makrifat ko, itu samo zat dengan sifat, ndak bisa dipisahan. Lai pandai mamisahan garam jo masin? Pandai awak mamisah manih jo gulo? Awak bantuak gulo nan paralu atau manih gulo? Kok bantuak gulo, masuaklah ka dalam aia, ndak usah dikacau. Caliak je lah. Ah, anu di awak, bantuak gulo, manih gulo. Kok indak nampak gulo di dalam aia, tapi manih taraso, ado bagulo atau indak? Baa mako tantu awak ado bagulo? Karano manih. Jadi, kalau lah taraso manih, iyo ado gulo di sinan. Ah, barati manih ko ibaratkan pandangan hakikat, nan gulo tu ibaratkan pandangan makrifat. Kalau lah tibo kito di sifat Allah, lah di sinan sakali zat Allah. Karano sifat tu badirinyo di ateh zat. Iyo toh? Iyo. Ai ko pacahannyo. Ko pacahannyo. Jadi di siko. Kemudian baa mangko bismillah taruih ka mapai? Karano bismillah tu ismi tu zaedah. Arti zaedah ko tambahan. Nan isinyo ko billah, dengan Allah. Baa mangko dengan Allah awak satiok bagarak? Karano nan punyo awak ndak ado ciek duo doh, Pak. Iyo tak? Barati garak Allah, garak aku, garak Allah sandirinyo. Ndak awak nan punyo doh. Itu mangko taruih awak jo Allah. Kok ado urang bajalan kalau ndak dengan Allah, barati urang ko lah mati. Karano sipaik nan tujuah ndak ado dinyo doh. Iyo tu? Jadi mangko dibaco Bismillahirrahmanirrahim, artinyo dengan Allah. Karano apo? Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lanyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, baqaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Karano nan punyo awak ndak ado ciek juo. Ndak ado. Seluruhnyo Allah nan punyo. Jadi, ndak pandai awak manggarik tu kalau ndak dengan Allah. La taharraka syai'un illa bi iznillah. Indak bergerak suatu juo doh tanpa dengan izin Allah. Jadi, kalau ndak dengan bismillah, ndak pandai kito malangkah, ndak pandai kito makan, ndak pandai kito mancaliak, ndak pandai kito mangecek. Baa pandai kito? Tabujua tangan, tubuah di tangah rumah, balipek tangan ka dado, urang mambaco innalillahi wa inna ilaihi raji'un, atunyo indak jo Allah. Lai mahangok jo kateh ka bawah, cubo rasoan iduang. Mahangok ndak? Ko nan takalok be, dia ado jo angok ko lai. Lai, lai ado mahangok. Jangankan kito ka mulai sajo, sadang maangok tu pun, kalau ndak jo Allah, ndak ka jadi. Tu ciek nan bismillah. Baa mangko ditaruihkan Rahman dengan Rahim, supayo dapek dunia jo akiraik. Rahman dilatakkan di ateh dunia, Rahim Allah agiahkan nanti di akiraik. Supayo dapek baa? Dunia dapek, akiraik iyo, tu mangko dicukuikkan Rahman dengan Rahim. Tu mangko ndak buliah Bismillahirrahman, tu anok jo alai. Ndak buliah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ko apo? Rabbana atina fid dunya hasanah. Rahim ko apo? Wa fil akhirati hasanah. Kalau lah dapek dunia jo akiraik, insya Allah. Tu ciek. Ma nan isinyo akhirat dengan dunia, Rahman sipaik Allah, Rahim sipaik Allah. Isi bana baa? Kalau lah tibo kasih sayang Allah ka dalam diri awak, insya Allah. Kok dapek awak manggaleh bagai, sadang duduak di kadai, baco Bismillahirrahmanirrahim ko banyak-banyak. Kalau lah tibo kasih sayang Allah ka dakek diri awak, urang indak patuik mambali, dibuek dek Allah mambali. Sabab Allah lah sayang. Sabab Allah lah kasiah. Lah, akau. Kemudian baa mangko ditaruihkan Rahman jo Rahim? Karano laki-laki sabalun diagiah namo, alamnyo alam roh. Namonyo alun dibari, tapi roh ka jadi laki-laki, itu Rahman namonyo. Urang padusi sabalun batubuah, sabalun diagiah namo kau, itu Rahim namonyo. Kalau lah ditaruihkan Rahman dengan Rahim, insya Allah, laki-laki jo padusi maraso ibo dan sayang ka dakek kito, karano dalam diri kito lah bakumpua kaduonyo antaro Rahman dengan Rahim. Itu mako manga sajo, itu dibaco. Makan awak banyak supayo jan tacakiak, latakkan Rahman Rahim Allah, salasai. Ado makan ko ndak amuah kanyang, latakkan Rahman Rahim Allah, insya Allah kanyang. Ado bajalan ko ndak basobok nan diingini, kecek urang di tampek tu baagahan, jihin kapadehan banyak di situ, atau hantu bagai, tolong bajalan dengan Rahman jo Rahim, insya Allah inyo tailak awak lalu. Ndak basuo dek. Kalau mangaji Bismillahirrahmanirrahim tu nah, banyak ulama dulu kaji itu je. Nah, ado sejarah seorang urang padusi, masih gadis, ayah lah maningga, induak masih iduik, tapi bansaik. Karajo amaknyo manyupah ka parak urang, mangambil daripada upah. Itu jadi baa, anak ko banyak mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Sainggo manga sajo nyo baco Bismillah. Jadi anak ko lah ilang lo namo, diagiah gala di kampuang tu si Upiak Bismillah. Ha, galanyo? Si Upiak Bismillah. Inyo namo ko bisa ilang jo parangai, Pak. Iyo apo indak? Iyo. Ado di Lubuak Aluang seorang tuanku tingga di surau. Kebetulan di muko surau tu ado ciek batang kapunduang. Abagiah tuanku ko gala Tuanku Kapunduang. Padahal tuanku ko lain namonyo, lain gala. Tapi karano surau e ado batang kapunduang, dapek gala Tuanku Kapunduang. Jadi amuah ilang gala jo namo dek parangai jo keadaan. Jadi si Upiak Bismillah ko namo lain. Tapi dek rajin mambaco Bismillahirrahmanirrahim, sahinggo lah ilang namo dek parangai. Bagiah gala si Upiak Bismillah. Kok kusuak bana awak mangaji ko, Bebo? Iyo tak? Si Upiak Bismillah. Atu ibu tu mambagi lai, mano nan ka minum. Nah, bagian dulu. Ambo kalau nak kusuak mangaji ko, ambo ndak mancaliak urang, yo. Lah, lah bisa duduak basamo-samo. Nah, kalau lah, buat boleh mangaji. Sabab mangaji ko ndak salalu kalua kaji nan kini doh, Bu. Kalau lah basobok awak nanti mungkin lain lo bunyi, eh. Kan iyo ndak? Jadi, nan si Upiak Bismillah ko lah terkenal ka ma pai. Parangai elok, awak rancak, mambaco Bismillah sabanyak-banyaknyo. Suatu kali peristiwa, adolah di nagari itu seorang urang kayo. Hatinyo ko kanai ka si Upiak Bismillah. Urang kayo. Pailah urang kayo ko mancari amaknyo ka parak. Dituruik ka sinan. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Eh, manga namo ko Tuan Mudo kamari?" "Ado niaik jo mukasuik ka disampaian ka ibu." "A namo eh?" "Ambo katuju di ambo anak ibu si Upiak Bismillah untuak manjadi calon istri ambo. Baa kiro-kiro di ibu?" Kalau di ibu tu untuak samantaro raso dapek durian runtuah. Suami lah maningga, Awak iduik bansaik, kini anak ka dilamar dek urang kayo. Kok kito sabagai induak barati, sanang ati sakatiko itu atau rusuah? Sanang ati. Kan iyo tu lah. Hampia samo jo pado urang. Kalau nan untuak kayo tu, ndak jaleh gitu, antah sumbayang itu, antah indak tu beko deh tu. Nan jaleh kini ko. Ah, nan jaleh kini awak bansaik. Suami lah maningga, anak ado sorang, karajo manyupah, kini urang kayo ka mangandakan anak awak. Baa kati? Lupo mananyo sumbayang indak lagi tu, lupo tu. Ah, apo lupo awak dek inyo? Anyo nan taraso kini baa? Hati lah sanang. Antah sampai, antah indak, nan jaleh hati lah sanang. Ndak ado batanyo-tanyo gitu dek ibu bapak. Ah, kasudahannyo, nan kato alun bakandak jawab, nan rundiang alun bakumbalian, tingga di ibu jo anak ibu lai. Ambo permisi dulu, Bu. Jadi, babaliak urang kayo ko pulang. Nan induak biaso pulang jam 5, ai ko jam 3 lah mulai pulang. Indak nan dapek gaji nan sakali ko ndak usah. Nan pokok tasasak, pangana ka pulang. Ah, tibo di rumah, tacangang si Upik, bismillah. Baa mangko capek na ko ibu pulang kini? Duduaklah sopiak, bismillah. Duduak. Ai ko nak. Ado baundang di baliak batu, batunggu di baliak panabangan, bakarak sabaliak nasi. A namo e tu, Bu? Tegilan di mato nak mampacaliakkan, dekilan di ati nak manyabuikan. A namo e, Bu? Mudah-mudahan kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah. A namo e tu, Bu? Ai ko ma nak, ibu tadi sadang di parak bakarajo. Datang tuan mudo nan paliang kayo di nagari ko. Manga nyo datang, Bu? Inyo mamintak angkau nak, ko lai amuah ka dipasuntiangnyo manjadi istrinyo. Baa dek angkau nak? Dijawab dek si Upiak, bismillah. Kalau dek ambo baa kecek ibu, janyo. Kalau iyo dek ibu, ambo iyo lah. Tapi kalau indak dek ibu, ambo indak lah. Iyo takah tu si Upiak, bismillah, di Talago Lintah. Ah? Apa tu kan? Iyo takah tu. Anyo, oto kaji awak kini, Pak. Oto Mak Eteh jo oto Mak Datuak pai manabang ka Kota Padang. Sungguah pun kawik nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Ayolah, singkek carito, lah sasuai, lah terjadi persamaan, terjadi batunangan, terjadi nikah, terjadi pesta, iyo jadi antaro urang kayo tu dengan si Upiak bismillah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Langsung jadi. Sahari, duo hari, tigo hari, sampai baminggu-minggu, bakandak bulan. Kalau jo harato lai banyak, tapi jo caro keagamaan iyo sangaik tipih, suami si Upiak, bismillah. Parangai nan dak berang, tapi caro mamberangan dak bisa. Tumbuah cemburu sosial nan ado di dalam dirinyo. A nan tumbuah. Baa mangko acok nan nyo mambaco bismillah, samantaro mamanggia uda sakali-kalinyo. So, bismillah banyak nyo baco. Akan malang tu dapek suami. Malahan kalau kito pun jadi suami, banyak urang rumah mambaco bismillah, syukur alhamdulillah dek awak. Kan iyo? Kalau nan iko indak, berangnyo banyak nan mambaco bismillah. Tapi untuak caro mamberangan, indak bisa. Karano parangai si Upiak Bismillah ko rancak. Mulai jago awak barulah talatak aia. Alun tantu aia ka siang lai. Alah sudah makanan taedang. Alun awak jaleh ka tidua baliak, kamar lah barasiah, tampek tidua lah rancak. Pokoknyo, kurenahnyo sangaik rancak, bantuak rancak. Tapi dek karano iblis nan ado di dalam diri suami ko, panganai nan nak mamberangan sajo, tapi jalan ndak ado. Nyo cari-carilah jalan. Nyo cari kawan 10 urang, amuah nak datang bisuak ka rumah ambo pai makan. Kecek suaminyo ko, pai makan tantu namuahnyo. Pai bakarajo lah indaknyo. Kok pai makan? Jadi, sainggo pulang suami ko bakecekkan si Upiak Bismillah. Piak Bismillah, iyo junjungan, kawan ambo datang 10 urang bisuak. Tolong buek makanan enak lagi bergizi nan lamak. Insya Allah dikarajoan. Lah tibo bisuaknyo, si Upiak Bismillah bakarajo. Mulai tagak, anu ni baco, eh. Bato pontong Bismillah. Sudahlah sampai sudah. Itu namonyo lah si Upiak Bismillah, kalau nyo baco, sampai sudah. Ah, mulai ka bakarajo, anu ni baco jo. Tapi kaji nan mamintak, nah, bismillah tadi kaji. Tantu itu nan ka dibaco kini. Ka iyo dak? Mulai nyo tagak, mulai malangkah, langsuang tibo di dapua, mulai bakarajo, mulai maambiak bareh. Apa tu lah baganti? Lah, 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 lah. Tadi jolong partamo lai gagah bunyi, eh. Ah, sudah tu tingga baduo je lah. Ah, kan itu lah. Lah, lah dibasuah bareh, dilatak ka ateh kompor. Ah, pokoknyo lai bergerak, bismillahirrahmanirrahim. Sainggo salasai masak nasi, salasai samba, lah masak, lah rancak, diadokkan di bawah tuduang nasi, batutuik. Ah, setelah lah salasai, si Upiak Bismillah istirahat lai di kamar. Ndak bara lamo sedang istirahat, datanglah kawan suami ko 10 urang. Tibonyo datang di rumah, babisiakan ka talingonyo limo urang. Kalian langsuang ka dapua kini, apo nan nampak tolong campakan. Tu suami tu iblis lah ado dalam ati. Nampak nasi, nasi campakan. Kok samba, samba campakan. Alai. Pokoknyo saluruah tu campakan, tutuik baliak, beko masuruah si Upiak Bismillah maidangan, kan ndak ado nan ka nyo idangan tu doh, supayo ambo berangkan inyo. Mancari jalan untuak mamberangkan. Iyolah, dikarajoan dek urang ko balimo urang. Sabanta sudah. Akhirnyo tutuik baliak. Baliak dari dapua, duduak, baa kawan? Lah sudah? Lah. Duduak. Lah duduak dipanggia dek suami ko. Si Upiak Bismillah. Kawan ambo saluruahnyo lah tibo. Idanganlah makanan lai. Mulai nyo tagak tadi ado dibaco, eh? Ah, tu lai sampai tu. Mulai bajalan, buka pintu kamar, langsuang ka dapua, buka tuduang nasi. Alhamdulillah, nan nasi tangkah tujuah bantuak. Nan samba baa tangkah sabanyak tadi, itu jo nan nampak situnyo. Cubo bayangkan. Lah, kan dapek barakaik tu, ah. Tapi walaupun tangkah tu bana, bana, tibo di rumah, beko jadi pacampak-campak ajo sadonyo. Buat diri, ya. Oleh karano itu, lo kaji beko. Tibo di rumah, ado nan campak. Jadi, iyo, hidangan. Sainggo cameh kawan nan balimo ko. Pas bana bersih barang nan bacampak tu, itu lo nan baidang baliak. Tampeknyo pun itu lo. Ai ko barakaik dibari dek Allah. Kalau dek Allah, a nan payah. Kalau lakun kecek Allah, payah, payakun. Ndak paralu Allah mamasak bagai doh. Ndak paralu Allah mancari lauak gai doh. Ndak paralu Allah mancari marandang dagiang gai doh. Allah ciek juo nan nyo kun. Fayakun, sudah. Sadang bumi jo langik nan gadang dengan kun fayakun sajo. Aras kurisi dengan kun fayakun. Sarugo narako jo kun fayakun. Apolagi samba jo nasi nan saketek tu. Kan iyo dak? Ha, lah yakin? Ha, taruih jo. Sainggo makan. Lah sudah makan, taman urang nan balimo. Rumah ketek, urang bansaik, tampeknyo ketek, tapi dari di ma lo ko dapek. Alah sudah makan, lah batanyo-tanyo, lah abih kami campakan tadi. Baru iko lo nan tibo baliak. Tapi keagungan Allah yang diberikan kepada si Upiak Bismillah, suami ko mangecek kapado si Upiak Bismillah, "Piak Bismillah, ambo ka pai marantau dulu manambah kayo." Nan kecek si Upiak Bismillah, itu terserah junjungan. Sabab yang manjadi pimpinan di rumah tanggo ko tantu junjungan. Di siko kito, kito makan jo apo nan ado. Kok marantau nyo, di ambo ndak bisa malarang. Ayolah. Bisuak lah mulai dikameh kain suami. Ayo pai. Disangko ko iyo pai marantau, kironyo ingin kamari mancari ula gadang. Kironyo dapek ula gadang nyo bali, masuakkan ka dalam peti. Basungkuik jo peti, imbau kawan nan tadi, tolong antaan ka rumah si Upiak Bismillah, kecekan ka dakek inyo suami kau bakirim ameh sapeti. Tapi jan dibukak di adapan urang banyak. Kok mambukak, tu nyo sorang-sorang supayo jan diambiak di urang beko. Bakarajolah kawan nan 10 tadi. Iyo babawo ka rumah si Upiak Bismillah, sabalun nyo agiahan ka si Upiak Bismillah, nyo caraco si Upiak Bismillah ko dek kawan ko dulu. Bauntuang angkau dapek suami. Mulai baru lah nyo kirimkan buah ameh sapeti. Tapi pasannyo ka kami mancaliaknyo jan di adapan urang banyak. Ko dapek malamari anak. Mulai ditarimo, a nan dibaco dek si Upiak Bismillah. Kayo kueh awak dek judul kaji tadi. Kan itu nan mamintak lah. Itu mangko masuruah taruih mambaco kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau iyo baitu, ataalah tolong kawan di dalam kamar ambo. Insya Allah beko malam ambo caliak. Iyolah, bangkek ka kamar. Tibo di kamar balatakan, anyo agiah anak kunci, ko anak kunci. Anak kawan ko pai pulang. Singkek carito, siang lah abih, malam lah tibo. Mulai ka maambiak anak kunci. Tu lah. Jolok partamo tadi bahajan, kalau kini lah tabiaso. Takah ko dikit-dikit kito baramal. Ni kalau baramal ko, kalau lacok, manjadi tabiaso. Diambiak anak kunci, masuak anak kunci ka induak kunci, diputa anak kunci, dibuka induak kunci, ditanggaan tu isi peti, dibuka saok peti, dengan izin Allah, kironyo iyo ameh. Langsung bergerak tangannyo kaduo maambiak, a nan dibaconyo. Diambiak ameh sabanyaknyo, a nan dibaco. Dihegang kalua, a nan dibaco? Sudah tu gerakan refleks, nyo manutuik saok peti. A nan dibaco? Nyo kunci baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Ameh ko nan taambiak sabanyaknyo, sainggo ko dietong kilo, mungkin 2 sampai 3 kilo. Samuanyo takaikuan. Sia manyuruah manutuik tu karajo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah telah menggerakkan, sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar. Mendahulukan keinginan tidak akan bisa menembus tirai ketentuan. Kalau Allah yang menentukan, jadi, sainggo baa, lah dapek ameh, pacik, tapikialah dek inyo. Mungkin suami ambo pai marantau, dek rumah ambo buruak. Nyo kirimkan ameh, mungkin nyo suruah mambuek rumah. Bisuak mulai manjua ameh, kurang daripado saparo, sapatigo. Anak lain ko, balatakan dulu, nan peti dak bawai lai. Tu karajo Allah. Bajua ka pasa, lah dapek pitih banyak, batitihkan pulo nan ado ko ka tukang ameh. Mulai dimintak material, mulai dicari urang tukang, dibuek rumah gadang batingkek duo ko dapek 3 bulan sudah. Ayolah, nyo karajoan. Jadilah 3 bulanan lah suami ko lah mandanga-danga ajo nyo. Batua ndak buat urang maimbauan wak? Inyo tunggu jo, Bu. Indak juo ado urang maimbauan. Ko ado urang maimbau, si anu lah mati manuju hari, kan ado jo tu. Iko ndak ado. Kironyo indak ado urang maimbauan, inyo padakek rantau ko saketek lai, arah-arah ka sinan. Nyo takah ko lo caro, Bu. Laki-laki ko kalau pai, cubo ditahan lo santiang, Pak. Ajo tambah lamo tambah dakek. Bia awak sambah awak, nyo punyo aja kabar urang lain, ah. Nah, nyo memang tu sipaik, eh. Jolong partamo nak tangguang lo raso ka dibuluang, ya ko. Ah, tapi cubo bako ditahan ati. Jolong partamo, ma nan paliang jauah nagari sinan itu. Kiro lah taraso dek langik lalok malam. Ah, dipadakek se lai. Indak, buliah japuik awak ko doh, kan itu, ah. Ah, dipadakek jo saketek lai, lah taraso lo ka pindiang lalok di lapau. Ah, dipatambah jo, bako pun nak dijapuik jo doh, atah jo santiang. Hanyo pulang. Lah, ah, itu ibu bapak rahimakumullah, sebahagian. Jadi, iyolah, di indak ado tadanga, di imbauan urang ndak juo ado, dicubo-cubo mandakek-dakek arah ka sinan. Pas lo inyo batanyo di muko rumah di baliak jalan, dicaliak rumah lah gagah duo tingkek. Batanyo ka rumah di muko, "Bu, ma nyo rumah buruak nan di muko rumah gagah?" Ah, Sutan, bantuak ndak tahu je. Tapi Sutan mangiriman ameh sapeti. Nyo lah murai manggete di tangah hari tapek. Hari tarang, paneh, matoari kancang, tapi kadinginan. Sadang nampak tagak di muko, siupiak bismillah. Manyapu, nampak dari dalam suami di baliak rumah, di baliak jalan. Langsuang nyo kaja di siupiak bismillah tu. "Ondeh, lah pulang junjungan suami ambo." Bapacik tangan, "Ibu, sila kamari. Sila kamari." Lah, bapacik tangan suami ko, ajo salam. Rangkah tu caro basalam ka suami. Iko bantuak urang manurunan kaji je. Suami duduak di bawah sudah sumbayang tarawih, inyo tagak, takah ko jo saketek salam. Mamuah takah tu. Basimpuah awak, adi pacik tangan iko, ah. Ko dapek malu awak, Buya. Yo, manga di adapan urang banyak, cubolah baduo-duo, gitu, di rumah. Manga di adapan urang banyak, jadi cubo dulu. Ah, beko pulang, beko kuat, tibo di rumah. Ayo, Honda. Iko jadi galang-galang ko bacubo ko nyo. Itu. Ado cubo. Jadi, singkek carito, nyo baolah suami ko ka rumah, ko rumah kito. Ambo jua sabagian kecil ameh nan bakiriman tu. Sajak mulai ambo ambiak bapadia jo di dalam. Kalau ndak ingin junjungan mancaliak bara labiah, caliak lo lah beko. Ayo. Siang lah abih, malam lah tibo. Masuak suami ka dalam kamar, ditutuik pintu kamar sorang. Alah sajam indak jo kalua doh. 2 jam indak juo kalua doh. Akhirnyo dibukak pintu, disupiak bismillah. Nan kapalo ula ko, nan kapalo suami lah masuak ka muncuang ula. Jadi ula mati, nan suami ko mati pulo. 3 bulan ndak makan ula, kini nampak kapalo ula tadi. Tantulah raso ka diluluanyo sadonyo kan itu, ha. Baitulah kajadiannyo, kalau kito baniaik buruak ka dakek urang nan suko mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, suaminyo maningga, ula mati, supiak bismillah kayo, nan ameh nan baambiak tu banyak nyo tingga. Nan awak rancak pulo. Tu kalabiahannyo mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Apo arti? Kalau sadangkan lai awak bansaik, lai banyak juo urang ka nio. Apo lagi? Ha, pitih lah banyak, nan bantuak coga juo. Apo arti? Tantu antrian urang. Ha. Jadi, hadirin wal hadirat rahimakumullah, indak sampai supiak bismillah ko tahu doh, busuak kurenah suaminyo ko. Nan tahunyo apo? Suami ko elok sajo. Jadi, dek awak, kalau banyak mambaco Bismillahirrahmanirrahim, ado babarapo sipaik nan lari daripado awak. Yang partamo, indak tibo di awak doh sipaik buruak sangko. Jadi, kalau banyak sipaik buruak sangko, ubek e apo? Banyak-banyak mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Sudah tu nan kaduo, kito dibentengi dek Allah. Karano Bismillahirrahmanirrahim tu lah manjadi paga diri. Kalau gerak-gerak awak jo Allah. Kalau lah jo Allah awak, Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Dengan Allah tidak akan memberi mudarat orang yang bersama Allah, apo nan ado dari langik, apo nan tamusek dari bumi. Kalau lah jo Allah, awak nan jatuah dari langik indak ka mapan, nan malata di ateh bumi indak ka talok, urang nan jo Allah. Jadi guno baa? Paga diri. Tu Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, a gunonyo untuk mententramkan barumah tanggo. Kalau ingin dapek awak sakinah mawaddah, banyak lai, tapi salah satu khasiatnyo itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi awak bunyi bahaso ko saketek, tapi kalabiahannyo tu mah. Kalau lah bismillah dengan Allah, mutu mah sadang kini pun kito tetap dengan Allah. Indak nan mambaco Bismillahirrahmanirrahim awak kini, awak tetap jo Allah. Santano kito ndak jo Allah, kito ndak ka ado kini doh. Pasti urang mambacokan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabab manga awak kini, sadang mandanga awak, Allah nan punyo sama'. Sadang mangecek awak, Allah nan punyo kalam. Sadang maliek mato awak, Allah nan punyo basar. Sadang talok awak duduak, Allah nan punyo kudaraik. Lai tahu awak, Allah nan punyo ilmu. Lai mangok ka ateh ka bawah, Allah nan punyo hayat. Ma nan punyo awak? Iyo ndak ado doh? Iyo Allah nan punyo? Ah, tu kesimpulan nan katujuah tu, Bismillahirrahmanirrahim. Billah. Itu isinyo. Jadi, tu mah. mako ndak buliah iko ditinggaan. Ambo satiok mulai bacaramah, sabalun assalamualaikum, kalau ambo ndak lupo, ambo salalu mambaco dulu Bismillahirrahmanirrahim, as-sa'ah. Manga sajo. Sabab kalebihannyo hebat. Apolagi kito bisa mangamalkan agak 1000 kali sahari. Bara sahari? 1000 kali. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Insya Allah. Rahman Rahim lah tapacik dunia jo akhirat. Kok pacahannyo tadi syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Kok umpunannyo mutumak, Quran 30 juz diimpunkan kapado Fatihah, Fatihah diimpunkan kapado Bismillahirrahmanirrahim. Pusek bana tu mah, Pak. Nah, lah sudah dijadikan Allah, nan ka jadi Allah juo lah manjadian. Jadi kesimpulannyo, Pak, pusek jalo kumpulan ikan, talatak di ba tadi, nan ba ko pangka Bismillahirrahmanirrahim. Gaib alif sudah bismi tu, ba mangko digaibkan, karano sinan manandokan wujud alif tu adalah singkatan daripado Allah. Jadi Allah ko batin. A, dima gaibnyo? A, sikolah kito mangaji, "Wallahu sirri wa ana sirru", Allah rasio aku, aku rasio Allah. Nan alif ni ndak batulih di ba tadi, aku nan rasio Allah. Caliaklah nan lain pakai alif. Iqra bismi rabbikal ladzi, pakai alif. Tapi nan bismillahirrahmanirrahim, sudah ba langsuang sin, kan iyo? A, dima alif? Dan alif tu lain gaib di dalam diri awak. Karano itu tandonyo Allah dengan awak rahasio marahasiokan. Nan Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Ko nan alif ko tadi. Nan rahasio ko harus tahu awak. Ma nan sabana rahasio, itu kadi zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito. Nan zat Allah ko gaib. Tu mako ndak buliah ditulih Bismillahirrahmanirrahim. Ilang alif. Nyo ado alif sinan, tapi rahasio di dalam diri awak. Ah, itu guno kaji. Jadi, kaji bismillah ko tadi, a, dipacah lo lai. Ba, sin, mim. Bismi. Yang ba ko tadi, batin. Sin ko sir, rahasio, mim ko Muhammad. Tu pacahannyo. Nan batin di siko apo? Allah tu batin. Mako kumbalikanlah kito kapado nan batin. Mancari nan batin ado sin. Yang sin ko adalah sir. Yang sir ko artinyo rahasio. Kalau ingin tahu awak baa nan batin, iyo tahu awak dek rahasio. Baa jalannyo mangko tahu dek rahasio, mangko mim. Yang mim ko Muhammad. Ma nan Muhammad? Kajinyo, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali kapado Nur Muhammad. Nan Muhammad ko apo? Tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Tu nan Muhammad. Jadi, kalau kito lah jadi Muhammad, di dalamnyo ado rahasio. Kalau lah dapek rahasio, mangko tibolah kito di nan batin. Nan batin tu adalah wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. A, nan kecek Allah di dalam hadis kudusi, "Likulli insanin sadrun, wa fi kulli sadrin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana." Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati banamo kabad. Di dalam hati banamo kabad, ado hati banamo kalab. Di dalam hati banamo kalab, ado hati banamo fuad. Di dalam hati banamo fuad, terdapat rahasia. Wa fi sirrin ana. Di rahasio itulah aku, kecek Tuhan. Ana rasio tu lah sin. Sia nan marasiokan? Mim, Muhammad. Nan Muhammad ko marasiokan tadi, nan rasionyo apo? Tu nan batin. Nan batin ko apo? Zat Allah nan indak barupo, indak batampat. Jadi, nan batin kalau dipandang dengan nan batin, labiah lahia daripado nan zahir. Ah, itulah ibu bapak rahimakumullah, lah mandetil dibaco kaji Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tingga mambaco jo awak lai tu. Kan tingga baco aja tu, lihat. Kan iyo dah. Kali dapek lewat aja. Lai. Kali hebat awak ni. Urang kampuang ambo ayat panjang ndak dapek dek inyo. Buliah dek awak ayat pendek. Di kampuang ambo disuruah maapa ayat panjang. Ndak dapek dek. Buliah di siko ko ayat pendek, Bismillahirrahmanirrahim. Ndak dapek dek. Ayolah, ilo santiang awak. Jadi, kan tingga baco aja Bismillahirrahmanirrahim. Baa pacah ne, baa duduak e, tu mah bakaji tadi. Kok pacah ne syariat, tarekat, hakikat, dan kaji ampek tu sadonyo ndak ado nan lain. Dasarnyo mutu mah. Kedudukannyo mutu mah, ba sin mim. Lah sudah. Tingga dek awak maco bis. Jadi kadang-kadang, Bu, bismillah guru-guru kito dulu jo bismillah awak babeda. Dibaco dek awak bismillahirrahmanirrahim, ndak jadi. Tadanga dek awak, buya awak, itu lo nan inyo baco. Tapi baa ko jadi? Pertanyaannyo, itulah kaji nan tadi. Kadang-kadang sabagian kito pandai mambaco. Baa nan isinyo, kadang-kadang ndak tahu. Jadi kini lah ditanyo bana kan isi itu. Itulah jawaban lah panjang ambo surahkan. Ambo ndak manjawab sagelintir dah. Disurah dulu sadonyo. Dima Bismillahirrahmanirrahim ko latak. Apo bana pacahannyo? Gunonyo apo, ibu bapak? Kito kaji ko ndak ado nan ka diandok-andokan di dunia kini. Sabab dunia ko alah tuo. Bilo kito ka dapek kalau diandokkan sajo, samantaro umua kito lah lanjuik. Kan iyo ndak? Oh, bisuak-bisuak, bilo bisuak, kalau lah satuo ko, Pak. Lah banyak lo lah putiah daripado lah itam, bilo bisuak. Ndak ado carito lai, ibu bapak. Ibaraik matoari lah ampia tapuruak. Wakatu magarik lah ampia masuak. Ndak ado kaji nan ka disimpan, nan ka diandokan. Sabab Nabi manyuruah untuak manyampaikan kaji, ndak ado Nabi manyuruah maandokan kaji. Sipaik Nabi tabligh, bukan kitman. Arti kitman ko apo? Manyambunyikan urang panceke, tu nan kitman. Nabi ko tabligh, arti tabligh apo? Manyampaikan. Dalilnyo, "Ballighu anni walau ayah," sampaikanlah dari aku walaupun satu ayat. Ciek nan dapeknyo wajib juo disampaikan. Tu nan ado nan basoboknyo. Nan maandok-andokan, nan manyimpan-nyimpan, tu ndak ado dek ibu bapak. Sabab kito ko punyo Tuhan. Harus samo rato amanah nan diagiah Allah ko ka dakek kito. Caliaklah dunia kini ko. Ko lah sangaik heboh ko di zaman kini di Jawa, Syekh Panji Gumilang. Nyo Syekh lah. Di lagu-lagu Yahudi. Jan sato-sato lo kito. Padia ajo lah disalasaian dek urang tu. Mano nan mati? Abih angok ai. Buat. Mano nan iduik? Masih ado juo angok ai baru. Jan dibunuah. Tu je lah. Kan iyo ndak? Sabab baa? Nan dunia ko laweh. Kalau lah banyak urusan diri awak pakaro duniawi, mangko itu manjadi Tuhan di awak dalam sumbayang. Tu mako jan banyak-banyak awak sato, supayo baa? Hati awak ko jinak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah tibo kito di hati Tuhan, kito mandapekkan rahasio. Kalau lah tibo rahasio, zuk dengan Allah, sinan kito rasoan. Jan banyak awak sato. Ambo sakadar mancaliak di media sosial je. Macam-macam. Bisuak ka dibuek lah manjadi katik Jumat urang padusi. Itulah bukan aja weh. Sumbayang banyak jarak, padusi di muko, laki-laki di balakang. Azan dak pakai dendang, lah babunyi aja je. Ala salah, ala salah, ala falah, ala falah, takah aja. Apo lo namo dasar takah? Awak mazhab Syafi'i, kalau inyo mazhabnyo Soekarno. Cubo bayangkan. Nah, kan iyo nak? Walaupun seperti itu, Bapak, nan kito ndak salasai dek kito. Hanyo kito punyo Allah, mandoa kito kapado Allah. Nan hak tetap tagak, nan batil tetap ancur. Dengan catatan, yang hak ko harus tersusun. Sabab al-haqqu bila nizam, sayaghlibul batilu binizam. Kebenaran kalau tidak ada aturan, akan dikalahkan oleh yang batil yang mempunyai aturan. Nan Al-Zaitun tu sajak dulu lah batil, tapi dek aturan diancak, tu mako iduik je. Kini ba, kebatilan tu lah mulai kalua. Dulu media sosial ndak bagitu bara, kini ko baru mako terpopuler atau viral. Cubo bayangkan, kito hanyo mandoakan mudah-mudahan nasib negara kito ko aman. Hanyo itu sajo, ibu bapak, pandai kito. Kito urang lemah, akui kito lemah. Iyo ndak? Kito hanyo pandai berdoa. Yang bakato kadim adalah Allah, bukan kito. Kalau iyo kecek Allah, ndak ado nan ka maindak ado. Kalau indak kecek Allah, ndak ado nan ka maiyo ado. Ko tanaman dalam diri kito. Itu nan paralunyo, ibu bapak, dek awak. Ah, sayang kito sayangkan. Malahan kalau dicaliak pesantren yang terbesar di Asia Tenggara. Cubolah bayangkan. Nan paling parah lo kini biasonyo demo ditunggu dek urang. Kini indak, nyo cari pulo tandingan demo ko. Banyak lo daripado pendemo. Ujuangnyo kalau ndak ado aparat, tantu. Ah, berdoalah kito kepada Allah. Jan sampai bentrok. Cukup diselesaikan dengan nan ado di ateh. Antah ko nan di ateh ko nak ingin lo mancaliak rayaik tu ah. Ah, kan ndak tahu lo, Pak, tu dah. Oh, panuah na Indonesia ko, cek. Alah sudah, beko, apo kan lah banyak mati tu. Supayo kurang jo beban Indonesia ko saketek. Batua tu lah. Ah, tapi nan jaleh di awak tetap berdoa. Yang hak itu hak, yang batil, batil. Luar biaso, ibu bapak. Jadi, dek kito nan basamo, kito pikialah diri kito ka pulang ka Allah. Sabab kito bukan mati ka iduik. Kito adalah iduik ka mati. Kok mati ka iduik awak ndak paralu sumbayang. Ndak paralu mangaji doh. Bawa ka iduik mah. Baa mako mangaji awak, baa mako baibadah awak, karano awak iduik ka mati. Iyo ka mati awak. Iyo. Tu ilah sajak tadi ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Ditanyo ambo dek urang, baa bantuak urang ka mati ko, Buya? Iyo, bantuak ibu-ibu tu kan gitu. Kan iyo nak? Biko ditanyo ambo dek urang, baa bantuak urang mati? Ambo tunjuak ibu bapak nan iduik, tu yo salah. Nyo nan ditanyo bantuak urang ka mati, kalau ka mati tu, tu bantuak urang iduik. Mun nyo alun mati lai, mun ka mati bantuak ambo, ako bantuak urang ka mati. Mun iduik je baru. Biko bantuak urang mati, adi awai iduang ndak ado maangok lai. Lai inyo batalingo ndak pandai mandanga doh. Lai inyo bamato ndak pandai maliek. Lai batubuah disuruah duduak ndak pandai. Alai-alai tubuah lai cukuik, tapi ndak bisa dipagunoan. A, di sikolah mangko ado kaji kito, nan punyo bukan awak. Ko iyo awak nan punyo mancaliak, urang mati mato elok sajo nyo, cubo suruah mancaliak. Ko iyo awak nan punyo mandanga, urang mati talingo ndak usak doh, tapi pandai mandanga. Urang mati lidah ndak usak doh, suruah mangecek, dek pandai mangecek. A, samantaro nan ado di urang mati tu ado pulo di awak, baa mangko awak pandai mangecek? Lah, pandai awak mangecek, pandai awak ko mancaliak, pandai awak ko mandanga, itu tandonyo nan pandai awak tu ndak awak nan punyo doh. Lah, sabalun kumbali kito kapado kematian ko tadi, pulangan dulu samaso awak iduik ko. Ko iduik ndak awak nan punyo iduik doh, Allah nan iduik. Iyolah. Kok tahu bana awak ndak awak nan punyo ilmu doh, Allah nan punyo. Kok pandai kito mamulangan samaso iduik ko, iko Iko nan dikecekkan, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalum kamu mati. Lah mamatian diri awak sabalum mati namonyo tu. Innalillahkan awak dahulu sabalum kito diinnalillahkan dek urang banyak. Mukasuiknyo baa? Pulangan kasadonyo ka Allah. Baa bantuak mayik nan tamujua tadi, indak ado apo-apo, takah tu nan awak. Kalau lah di siko pandirian kito, ibu bapak, insya Allah, nan kasiah sayang Allah tadi tu tibo ka kito. Ambo dari awal ndak tantu lo lah apo nan ka mambaco ka dakek jamaah ko kaji tadi. Tapi bialah dipangkai takah tu, itulah nan ambo tarah sampai salasai. Itu sajo. Jadi dek awak nan paralu kini, taat awak, jan banyak kito sato-sato urusan dunia. Kalau ndak ado kepentingan awak, undang-undang baa, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sia yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, maka hendaklah dia mengatakan yang baik-baik. Kok ndak ado nan ka disabuik lai, anok. Tuan diam. Jan mangecek. Anok jawab. Ha. Sabab kadang-kadang ado lo, inyo ka manyalasaikan sasuatu nan ka disalasaikan ko saketek. Dek alah mangecek le mako batambah. Etong nan ka disalasaikan ko. Angko takah tu awak labiah elok indak sato mangecek. Cabiak e tu mah. Saparampek. Asa tujuah-tujuah manyalasaikan, dek alah mangecek, sameter cabiak e. Angko takah tu bantuak e ancak anok daripado mangecek. Sabab mulutmu harimau akan menyergap kepalamu. Kalau pedang melukai tubuh, masih ada harapan sembuh, tapi kalau lidah melukai hati, ke mana obat akan dicari? Iyo, darahnyo ndak nampak taserak, tapi lah tibo di pintu kubua, sakik galatiah ujuang lidah taraso jo baru. Tu nan paliang babahayo lidah. Dikiak indak batulak. Inyo lunaknyo, tapi tajam daripado pedang. Inyo lunaknyo, tapi kasek daripado batu. Ah, itu nan paliang babahayo. Jadi, itu mako kecek Nabi, yang dikatakan orang Islam itu urang nan salamaik dari tangan, dari lidah itu. Jadi, jadikanlah ad-dinu nasihat, agama itu nasihat. Mudah-mudahan ibu bapak rahimakumullah, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah di ambo nan batanam. Alah labiah sajam ambo mangaji. Jadi ambo indak ado doh ka mangaji nan lain. Hanyo itu sajo. Kalau dibaco nan lain, ndak jadi judul kaji awak Bismillahirrahmanirrahim. Iyo toh? Caliaklah. Kalau urang mamasuakkan kapunduang ka dalam karuang, lah masuak dulu kapunduang nan partamo, kalau lah tibo nanti nan kaduo, nan partamo tadi ka diimpik apo indak? Ka diimpik apo indak? Jadi, kok dicaliak dari ateh kapunduang nan nomor bara nampak, eh? Nan partamo atau nan kudian? Nah, jadi, kok dicari lo kaji, taimpik Bismillahirrahmanirrahim. Hanyo ndak buliah diimpik doh. Kaji kini judulnyo Bismillahirrahmanirrahim. Lah, jadi lah sajam saparampek labiah ambo mangaji. Ah, itulah kaji dahulu. Mudah-mudahan sehat badan, sanang awak, panjang kesempatan nanti, kito sambuang lo lah kaji ko baliak. Kan iyo nak? Mudah-mudahan saliang mandoa jo kito ibu bapak. Doa mandoaan kito. Nan kito ambo doakan, nan ambo tolong pulo jo doa. Insyaallah. Iyo takah tu, ya. Ah, baiak di kampuang maupun nan di rantau, baiak nan jauah maupun nan ampia, kalau dek Allah ko samo jo sadonyo. Dek awak jauahnyo, dek awak ampianyo, dek awak nan marantaunyo, dek awak nan di kampuang, kalau jo Allah, baiak rantau, baiak kampuang, samo jo dakeknyo. Kan iyo nak? Kok ado urang marantau ka Bengkulu, lai Allah nan di Malado ko jadi Bengkulu tu. Ah, kok ado urang marantau ka Batam, lai Allah nan di Malado ko jo tibo di Batam. Ko ado kini pai ka Makkah, lai Allah nan di Malalo ko jo tibo di Makkah. Ah, barati dek awak jauah nyo, kalau dek Allah, lipuik sakali alam, panuah sakali rugo, ndak ado bateh. Ah, itu nan jo Allah. Ah, jadi, ikolah kaji ambo dahulu. Mudah-mudahan berkah, kito amalkan, dan banyak-banyak mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin sekian dulu dari ambo. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.